Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah. Syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala di pagi yang penuh rahmat dan barakah ini masih lagi diberi peluang pada kita untuk sama-sama hadir, untuk sama-sama kita ikuti kuliah online, kuliah duha online kita pada pagi ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kehidupan kita, rahmati kehidupan kita hari penghulu hari, hari Jumaat, hari yang penuh barakah. Mudah-mudahan di saat ini Allah Ta'ala takdirkan untuk kita berdoa dan dikabulkan permintaan kita. Pada saat ini, seperti mana kata Rasulullah, ada satu masa yang Allah Ta'ala berikan Allah Ta'ala Nabi Muhammad, ada satu masa yang ditakdirkan oleh Allah Ta'ala siapa yang berdoa pada ketika waktu tersebut Allah Ta'ala perkenankan. Mudah-mudahan Allah perkenankan permohonan kita, hajat kita dipenuhi, dan khususnya musibah wabak coronavirus ataupun COVID-19 ini segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan seperti mana biasa, insyaAllah kita akan mulakan ini dengan wirid Imam An-Nawawi ataupun Hizib Bahar, Hizib Nasar daripada Imam An-Nawawi. Mohon supaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala penuhi hajat kita, dan secara khususnya minta sangat-sangat supaya Allah Ta'ala tamat COVID-19 yang melanda negara kita sekarang ni, minta supaya Allah Ta'ala bebaskan kita daripada bala ini, angkat segera ujian yang diberikan kepada kita ini. Jadi mohon pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan berkat bacaan Hizib Imam An-Nawawi ataupun Hizib Nasar ini, Allah Ta'ala kabulkan permintaan kita insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, أكبر الله أكبر. أقول على نفسي وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف بسم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف ألف بسم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أموالهم ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى الله وفي الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله على ديني وعلى نفسي وعلى أولادي. بسم الله على مالي وعلى كل شيء أعطانيه ربي. بسم الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع ورب العرش العظيم. اسمه شيء في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء العليم. بسم الله الذي لا يضر في السماء وهو السميع العليم. بسم الله خير الأسماء في الأرض والسماء. بسم الله أفتتح وبه أختتم. الله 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 ربي لا أشرك به شيئا. الله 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 ربي لا إله إلا الله. الله عز وجل أكبر مما أخاف. الله عز وجل أكبر مما أخاف وأحذر. الله عز وجل أكبر مما أخاف وأحذر. بك اللهم أعوذ من شر نفسي ومن شر غيري ومن شر ما أخبرأ. وبك اللهم أعوذ منهم وبك اللهم أعوذ من شرور. وبك اللهم أدرأ في شرورهم وأقدم بين يدي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. لم يلد ولم يولد له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يولد ولم يكن له كفوا ذلك عن يميني وعن أيماني ذلك عن شمالي وعن شمائلي ومن أمامهم ذلك من خلفي ومن خلفه ومثل ذلك مثل ذلك من تحتي ومثل ذلك محيط بي أسألك لي ولهم من خيرك الذي لا يملكه غيرك عبادك وعياذك وجوارك وأمانتك وحفظك وحفظك ومن شرك وسلطان وإنس وسمع وحية ومن شر كل داء بناصيتي إن ربي على صراط مستقيم من المربوب الخالق من المخلوقين حسبي الساتر من حسبي الناصر من المنصورين حسبي القاهر من المقهورين حسبي الذي هو حسبي حسبي من لم يزل حسبي حسبي الله من خلقه إن ولي الله وهو يتولى الصالحين وإذا قرأت القرآن جعلنا بالآخرة حجرا وجعلنا على هو في وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا فإن تولوا فقل حسبي الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا وهو رب العرش العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. خبأت نفسي في خزائن بسم الله أقفالها ثقتي بالله مفاتيح لا حول ولا قوة إلا بالله أدافع بك اللهم عن نفسي ما أطيق وما لا أطيق لا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق حسبي الله ونعم الوكيل. خبأت نفسي في خزائن بسم الله أقفالها ثقتي بالله مفاتيح لا حول ولا قوة إلا بالله أدافع بك اللهم عن نفسي ما أطيق وما لا أطيق لا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق خبأت نفسي في خزائن بسم الله أقفالها ثقتي بالله مفاتيح لا حول ولا قوة إلا بالله أدافع بك اللهم عن نفسي ما أطيق وما لا أطيق لا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق حسبي الله ونعم الوكيل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله سيدنا بacaan حزب المصر mudah-mudahan permohonan kita didengar oleh Allah Subhanahu wa taala, permintaan kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, segala hajat kita Allah taala penuhi dengan berkat bacaan hizib Nasar ataupun hizib Imam An-Nawawi tadi. Allah taala angkat segala bala, penuhi segala hajat, hidupkan kita bahagia dunia dan juga akhirat insyaallah. Dan pada pagi ini seperti mana yang termaklum, insyaallah kita akan sambung perbahasan kita pada daripada kitab Kiamat Hampir Tiba yang disusun oleh Syekh Ahmad Fahmi Zamzam Al-Banjari An-Nadwi, menceritakan berkenaan dengan peristiwa-peristiwa rentetan-rentetan yang akan berlaku sebelum berlakunya kiamat yang besar. Dan secara khususnya pada pagi ini insyaAllah kita akan
akhiri bab yang kedua, kemunculan Dajjal, dan setelah mana Dajjal dibunuh seperti mana dalam siri ataupun rakaman semalam kita dah sebutkan, yang terakhir sebelum Nabi Isa membunuh Dajjal, keadaan Dajjal itu bagaimana dan di manakah dibunuh Dajjal itu di Baitul Maqdis, di Babul Lud. Dan setelah selesai sahaja kematian Dajjal tadi, maka hiduplah orang Islam di bawah pemerintahan, di bawah pimpinan Nabi Isa alaihissalam dengan aman damai. Dan pada pagi ini insyaAllah kita akan baca penutup kepada cerita yang panjang berkenaan dengan kemunculan Dajjal ini. Syekh Fahmi mendatangkan huraian dia dengan tajuk ucapan terakhir tentang Dajjal, pesanan terakhir, apa yang perlu kita ketahui berkenaan dengan Dajjal. Kesimpulannya, cerita dia panjang, mula daripada dilahirkan rupa dia macam mana, fizikal dia macam mana, di manakah dia tempat tidak pun kita baca sebelum ni. Dan apa lagi pesanan yang terakhir sebelum kita pindah kepada bab yang ketiga, setelah kematian Dajjal dan sebelum berlakunya kiamat yang besar. Jadi pada pagi ini kita akan sambung pada tajuk ucapan yang terakhir tentang Dajjal di muka satu. Ini kitab yang lama lah, kitab yang mula-mula edisi keberapa ni, edisi yang awal lah, cetakan pertama. Ini kitab cetakan yang pertama tahun 1997. Sekarang ni ada banyak ada cetakan, ada yang edisi dihimpunkan 5 buah kitab, Penawar Bagi Hati, itu semua susunan Syekh Fahmi Zamzam, Al-Banjari An-Nadwi, Penawar Bagi Hati, Kiamat Hampir Tiba, kemudian 40 Hadis Peristiwa Akhir Zaman. Semalam ada seorang sahabat tunjuk dekat ana, dia pun ikuti kuliah online ni, alhamdulillah, KL. Dia beritahu, kata duduk buka juga kitab ni, duduk tengok juga, alhamdulillah. Jadi dia tunjuk kitab tu, lain sikit kitab dia, tengok tulisan tu lebih elok, lebih jelas berbanding dengan cetakan yang pertama ni. Dia punya khot dia tu kurang sikit lah, tapi dia, yang cetakan terbaru tu 5 buah kitab dibukukan dalam satu kitab. Jadi yang tu lebih elok tulisan dia tu, susunan dia lebih cantik. Jadi siapa yang nak tengok tu bolehlah, yang penting ngaji. Jangan duk kira kitab lawa je, kitab lawa kita beli simpan di rumah tapi tak baca, rugi sangat-sangat. Kitab yang ada tu belek-belek lah, dah di rumah tu bila mana dah buat rak yang besar, dah susun dah kitab-kitab, majalah-majalah yang berguna. Jadi manfaat kan, duk saja-saja, buka lah belek lah, tengok kitab-kitab tu, baca dengan ahli keluarga, baca dengan anak-anak, bincang dengan perkara-perkara yang tertulis dalam kitab tersebut. Jadi kitab tu pun pastikan kitab yang bermanfaat, di rak buku, di mini perpustakaan di rumah kita. Berbalik pada perbincangan kita pada pagi ini, ucapan terakhir tentang Dajjal, peringatan kepada kita semua supaya kita ni tak terjerumus, kita ni tak terkena fitnah Dajjal ini. Maka Syekh Fahmi mendatangkan khulasah, kesimpulan daripada cerita berkenaan dengan Dajjal ini, supaya kita betul-betul menjaga diri kita daripada terkena fitnah Dajjal ini. Jadi sebelum tu, suka nak sarankan kepada sahabat-sahabat, teman-teman, kawan-kawan, bagi yang mengikuti kuliah online kita ni, tolonglah share, kongsikan dengan kawan yang lain. Mudah-mudahan perkongsian kita tu mendapat manfaat. Kita hanya tekan sikit saja, kongsikan dengan orang lain, manfaat dia tu kita pun dapat. Mengajak orang lain kepada kebaikan, maka kita pun dapat sama pahala daripada perkara tersebut. Mandalla ala khairin kafa'ilih, Nabi kata, barang siapa yang menunjukkan ke arah kebaikan, maka dia juga mendapat pahala seperti mana orang yang membuat kebaikan tadi. Jadi kita share saja, kongsi saja dalam grup WhatsApp kita, dalam grup Facebook kita, kongsi dalam wall di Facebook kita, kongsikan dengan kawan-kawan yang lain, juga kita pun dapat pahala daripada perbuatan tersebut. Kita tunjukkan, kita tunjuk saja, kita ajak saja. Kalau kata di alam realiti, bukan alam maya, di alam realiti, jom kita pergi mengaji, jom kita pergi masjid, jom kita dengar kuliah, jom sama-sama tambah ilmu agama. Itu di alam realiti. Tapi sekarang ni sesuai dengan PKP, Perintah Kawalan Pergerakan kita ni, kita buatlah dengan cara apa yang mampu. Anda boleh kongsikan bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan di alam maya melalui video di Facebook ni. Anda cubalah buat sekadar mana yang boleh. Tujuannya bukan kerana nak mencari nama, bukan kerana seronok-seronok, tapi lebih kepada nak memeriahkan media sosial kita ni dengan perkara-perkara yang bermanfaat. Kita nak kongsikan benda-benda yang baik daripada kita duduk tengok benda-benda yang merapu,
ni hak dengan TikTok tak TikTok lah, dengan perkara-perkara yang meruntuh akhlak kita. Lebih baik kita kongsi benda yang bermanfaat, benda yang membawa kita bahagia dunia dan juga akhirat. Sebenarnya dalam sebut di dalam kitab Hidayah itu salikin, antara perkara yang bermanfaat, perkara yang baik itu ilmu yang berguna yang membawa kebahagiaan kita dunia sampai ke akhirat. Bukan dekat dunia saja kita boleh ambil manfaat daripada ilmu yang kita ada tadi, juga membawa kita bahagia di akhirat dengan cara membawa kita takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa ilmu tersebut? Tak lain tak bukan seperti mana ditegahkan oleh Syekh Abdul Samad Al-Falimbani di dalam kitab Hidayatul Salikin, maka itulah ilmu yang membawa takutmu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ilmu yang disebut sebagai ilmu fardu ain. Ilmu yang setiap orang kita kena tahu. Setiap orang kena dalami, setiap orang kena faham betul-betul ilmu agama, maka bahagialah dia dunia dan juga akhirat. Jadi kongsikan. Buat takat mana yang boleh, buat takat mana yang mampu. Data yang kita dapat free, tiap-tiap hari 1 gig kita dapat. Jadi kita dapat tu dipersoalkan oleh Allah Ta'ala. Sebahagian daripada kepunyaan kita, sebahagian daripada milik kita. Min aina iktasabahu wa fima anfaqah. Data yang kamu dapat tu main daripada mana? Oh, kerajaan bagi. Sebab kami diperintahkan supaya duduk di rumah. PKP perintah kawalan pergerakan. Wa ila aina iktasab min aina tahu wa fima anfaqah. Yang kamu belanjakan. Data yang dapat tadi pergi kat mana? Aku dengar kuliah. Data yang dapat tadi apa? Aku duk tengok, aku duk buat TikTok. Tengok buat benda yang berdosa. Bukan nak kata TikTok tu 100% berdosa. Ada kalau kata diisi dengan konten yang bagus, diisi dengan perkara-perkara yang berfaedah, memberi manfaat, tak ada masalah apa. Tapi yang duk ada sekarang ni benda-benda yang buruk, kita duk buat, kita duk kongsi, kita duk apa turut serta dengan TikTok perkara yang maksiat tadi, maka kita pun dapat dosa. Walayazubillah. Tapi kalau kita kongsi benda yang bermanfaat, tulis hadis, peringat orang lain, watawasaw bil haq watawasaw bis sabr, kita dapat pahala kerana berkongsi. Orang yang lain dengar tu pun dapat petunjuk, dapat hidayah. Kita pun dapat pahala seperti mana orang tadi mendapat hidayah. Jadi sama-sama lah kita manfaatkan data yang ada, harta yang ada, masa yang ada, tenaga yang ada ke arah kebaikan untuk kebahagiaan dunia dan juga akhirat kita. Berbalik pada perbincangan kita pada tajuk yang ke-15 daripada bab yang kedua, kemunculan Dajjal. Tapi dah akhir, dah mati, dah Dajjal ni. Ucapan terakhir tentang Dajjal. Seperti mana kata musannif Syekh Fahmi Zamzam Al-Banjari An-Nadwi dalam kitab Kiamat Hampir Tiba menyebutkan, seperti apa yang telah kita ketahui bahawa Dajjal telah membawa sebesar-besar fitnah atau ujian yang tidak pernah berlaku seumpamanya di atas muka bumi ini. Tak ada lagi Dajjal yang, tak ada lagi fitnah yang besar yang dibawa oleh manusia, oleh makhluk, melainkan Dajjal. Itu fitnah yang besar tu. Benda yang cukup-cukup bahaya, perkara yang cukup-cukup kita kena ambil perhatian, jangan sampai kita terkena, jangan sampai kita tersilap. Macam mana kita jaga diri kita daripada COVID-19. Macam tu jugalah kena jaga diri kita daripada terkena fitnah Dajjal tadi. Padahal kita bukan nampak, padahal kita bukan tahu pun, ada ke virus ni di sini, kita tak tahu, tapi kita berjaga. Padahal kita pun tak tahu, di Bali ni ada satu kes je. Tak juga kena berjaga, tutup muka, jangan duduk pergi tempat orang ramai. Padahal bukannya tahu pun, bukannya pasti pun kata ada ke tak ada tu, kita tak tahu. Hanya dengan sangkaan saja, hanya dengan zon saja kita berjaga sungguh-sungguh. Macam itulah juga diri kita ni, berjaga sungguh-sungguh daripada takut terkena fitnah Dajjal. Jaga diri kita, jangan sampai terkena walaupun sedikit. Bila kena saja, wal'ayazubillah, kita takut terjerumus ke arah maksiat, ke arah kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sangat banyak orang yang akan tertipu dengan muslihatnya. Itu muslihat Dajjal ni. Apakah lagi imannya? Orang yang tak tahu berkenaan dengan ilmu agama, tak tahu macam mana nak menambahkan iman, tak tahu cara macam mana nak mendekat diri pada Allah Subhanahu Wa Taala, pasti akan terkena fitnah Dajjal ini. Ia dengan mudah terpedaya dengan tipu helah Dajjal. Kemunculannya adalah merupakan salah satu di antara tanda kiamat yang besar dan merupakan salah satu di antara keyakinan yang dipegangi oleh kumpulan Ahli Sunnah wal Jamaah. Semua kita meyakini, bagi orang yang berpegang kepada Ahli Sunnah wal Jamaah, meyakini bahawa Dajjal tu akan muncul pasti. Benda yang pasti, benda yang tak ada istilah kata ragu-ragu, mesti benda tu akan berlaku. Dajjal akan muncul. Jadi apakah persiapan kita? Kena yakini betul-betul bahawa Dajjal akan muncul. Persiapkan diri kita dengan ilmu-ilmu. Persiapkan diri kita tentang pengenalan Dajjal itu bagaimana. Kita tahu rupa dia macam mana, apa fitnah yang dibawa oleh Dajjal.
maka kita akan mengelak daripada terkena fitnah tersebut. Jadi hadis-hadis yang telah disebutkan oleh para alim ulama, yang disebutkan oleh ahlul hadis, terutamanya apa oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim, adalah dengan jelas menunjukkan kepada kita bahawa akan muncul, dan kemunculannya merupakan satu ujian daripada Allah Subhanahu wa taala terhadap hamba-hambanya. Allah Subhanahu wa taala dah sebut dah, dah cerita dah melalui lidah Rasul, daripada Al-Quran dan juga daripada hadis-hadis Nabi, cerita berkenaan dengan Dajjal. Ujian kepada kita, kita kena jaga diri, jangan sampai kita terjerumus. Melalui kitab Sahih Bukhari, Sahih Muslim, tersebut hadis-hadis yang termuat sebelum ini, semuanya itu tak lain tak bukan untuk memperkenalkan kepada kita berkenaan dengan fitnah Dajjal ini. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepadanya, iaitu kepada Dajjal ni, beberapa keistimewaan. Ini sebagai ulangan saja, sebagai peringatan, ulangan kepada kita. Kekuasaan yang diberikan kepada Dajjal ni seperti menghidupkan orang yang telah mati dari bunuhannya, seperti mana yang berlaku cerita peristiwa Nabi Khidir, ataupun seorang pemuda, seorang mukmin yang berhadapan dengan Dajjal. Kemudian Dajjal tanya macam mana berjumpa, Dajjal nak siksa dia. Kemudian dia kata, kamu adalah pembohong, kamu adalah pendusta, kamu membawa fitnah yang besar kepada umat manusia. Akhirnya dia dibunuh, dia belah dia, dia kerat dua. Bila pada lepas pada dia mati, lalu dihidupkan semula. Ini keistimewaan yang Allah Ta'ala berikan kepada Dajjal. Itu istimewanya Dajjal tu. Mungkin di dunia ni kita tak pernah dengar lagi orang yang menghidupkan orang yang mati. Orang dah mati, dah hancur, dah terbelah dua. Ni terbelah dua, boleh dihidupkan semula. Kemudian tetap juga mengatakan dia adalah Dajjal. Yang berlaku Nabi Khidir, dikatakan yang tu adalah Nabi Khidir, pemuda, seorang mukmin yang dibunuh oleh Dajjal. Dan yang keduanya, memberi kesuburan dan kekayaan kepada golongan yang mengikutinya dan percaya kepada ketuhanannya. Dajjal ni dapat menguasai dengan cara menentukan orang ni hidup bahagia ataupun tidak pada pandangan kita. Bukan kata sememangnya dia tu hidup sengsara. Tak, sebenarnya pada pandangan kita, oh, dia seakan-akan hidup susah, dia seakan-akan hidup merana. Tapi hakikatnya, orang yang tak mau ikut Dajjal, orang yang lari daripada masuk ke dalam syurga Dajjal, maka dia adalah masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Itu kehebatan kekuasaan ataupun satu benda yang hebat yang Allah Ta'ala takdirkan kepada si Dajjal ni. Apakah benda tu mustahil? Tak mustahil. Allah Ta'ala menghendaki sesuatu, maka dia kata kun fayakun. Iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Allah Ta'ala boleh saja bagi kekuasaan kepada siapa yang dia kehendaki. Allah Ta'ala boleh tentukan segala-galanya. Allah Ta'ala boleh mengangkat seorang, dan juga Allah Ta'ala boleh menjatuhkan seseorang. Biadihil khair, pada dialah, kepada Allah Ta'alanya segala kebaikan akan kembali. Jadi Allah Ta'ala tak mustahil bagi suatu benda yang pelik kepada hamba dia. Kemudian ia akan memiliki seumpama syurga dan neraka, dan dua buah sungai. Ini keistimewaan, kehebatan yang ada pada Dajjal ni. Ada syurga, ada neraka, ada nikmat, ada sengsara. Kita lah yang akan memilih dia. Kita dah kenal dia ni Dajjal, walaupun nampak itulah adalah nikmat, itu adalah kesenangan, hakikatnya itu adalah maksiat, itu adalah neraka, itu adalah kemungkaran. Jangan sekali-kali kita ikut Dajjal, wala'iyazubillah. Manakala hujan pula akan turun mengikut perintahnya. 3 tahun kemarau. Lepas tu bila timba saja Dajjal ni, hujan tu ikut dia. Sini turun, jangan duk turun, meredak, pergi sana, pergi sana, pergi sana, pergi sana. Itu hebatnya Dajjal ni. Maka segala ini, segala perkara yang disebutkan ini akan berlaku menurut kehendak dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ingatnya Allah Taala yang tentukan segala-galanya. Hakikatnya Dajjal tu adalah makhluk aja. Makhluk Allah Taala juga. Iblis itu pun makhluk Allah Taala. Jadi apa yang berlaku di tangan iblis, apa yang berlaku di tangan Dajjal, apa yang berlaku di tangan orang-orang yang sihir, hakikatnya semua ketentuan daripada Allah Taala. Kita ni hamba aja, tak ada buat apa. Rancang, meletakkan suatu plan untuk dapat satu perkara, tiba-tiba jadi kot lain. Sebab apa jadi? Kita adalah manusia. Kita tersilap. Ada orang tak mau nak mengaku kalah. Kita tersilap plan macam ni. Tak, sebenarnya kita adalah makhluk. Kita bukannya Tuhan. Kita bukan boleh menentukan segala-galanya. Kita plan saja. Oh, nak pergi ke satu tempat, tiba-tiba
kerana kita makhluk. Yang tu pegangan utama sekali. Kita ditentukan oleh Allah Ta'ala. Ada lagi Tuhan yang maha besar yang mentakdirkan segala-galanya. Kita ni makhluk je. Ha, jangan hidup belagak kita ni sebagai Tuhan. Ha, jadi, hati kita tenang. Ikut perintah Allah Subhanahu. Oh, jadi kita sebagai hamba. Kita hamba lah. Kita bukannya Tuhan. Ikut apa yang ditentukan oleh Allah Ta'ala. Kemudian, Allah akan menghilangkan segala keistimewaan ini dan menjadikannya, menjadikan Dajjal tadi lemah dari membunuh lelaki mukmin. Nah, macam mana kita tengok sebelum ini cerita Nabi Khidir AS. Untuk kali yang kedua. Dan ia sudah tidak dapat membunuh siapa juga pun selepas kejadiannya dengan lelaki mukmin itu. Akhirnya segala sesuatu yang dimilikinya menjadi hancur dan dia pun akan dibunuh oleh Nabi Isa AS. Dan Allah akan memenangkan golongan yang beriman dan membasmi segala bentuk syirik dan juga kekufuran. Turun je Nabi Isa AS. Ha? Maka dibunuh saja Dajjal ni, akhirnya kembalilah. Akan kembalilah kebaikan, ketenangan dan syariat Allah SWT diamalkan dengan sempurna. Dari apa yang disebutkan dalam hadis-hadis yang lalu, kita juga dapat mengetahui bahawa Dajjal akan mengaku sebagai Tuhan yang berkuasa. Walaupun demikian, Allah juga telah menjadikan dalam diri Dajjal itu satu bukti yang jelas yang dapat menunjukkan kebohongan pengakuannya. Satu tanda yang jelas. Kata dia tu sebenarnya bukan Tuhan pun. Ini bagi orang yang mengaji, bagi orang yang ada ilmu, bagi orang yang tahu, dia akan nampak Tuhan apa macam ni. Macam mana di Malaysia ada seorang mengaku nama apa, Tuhan Harun. Tuhan apa, sakit masuk hospital. Dengar-dengar mati. Tuhan apa mati ni? Patutnya dia hidup lah. Tiba-tiba dia mati. Dia bukan Tuhan lah. Sifat yang kurang pada diri dia. Tu sifat 20 tu. Allah wujud qidam baqa' mukhalafatul hawadiyah kudrah irada ilmun hayun sama' kalam qadiran muridan aliman hayun sami'an mutakalliman. 20 sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala itu akan memelihara diri kita daripada perkara-perkara syirik. Terutamanya daripada fitnah Dajjal. Kita tengok Dajjal. Apa Dajjal ni? Kata dia Tuhan. Kata dia hebat sangat. Dia menguasai segala-galanya. Tapi dia sendiri pun tak boleh nak sempurnakan diri dia. Tuhan. Bila mana kita belajar, kita gunakan akal kita, ilmu dan juga akal ditimbangkan bersama, maka kita akan dapat jawapan yang sebenarnya. Jadi kena mengaji. Jangan putuskan hubungan kita dengan majlis-majlis ilmu. Jangan kita tinggalkan pengetahuan kita berkenaan dengan hari kiamat. Kaji, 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 baca selalu supaya kita ingat, supaya kita terelak daripada fitnah Dajjal ini. Jadi disebutkan di sini Allah juga menjadikan dalam diri Dajjal itu satu bukti yang jelas yang dapat menunjukkan kebohongan pengakuannya itu. Iaitu ada dua perkara disebutkan di sini. Pertama sekali, kaiban yang ketara di mukanya. Dengan dibutakan matanya yang kanan, maka ia kelihatan kecut seperti buah anggur yang kering. Belah kanan ni buta, kecut mata dia bagaikan buah kismis anggur yang kering. Tengok tu buah kismis. Hak besar ni pula, hak belah kiri pula besar, tertunjul keluar kehijau-hijauan. Tu orang yang mengaji tahulah. Oh, ni rupa Dajjal ni. Ni dah sebut dah Rasulullah, dah cerita dah. Fizikal dia macam ni. Dia punya tanda macam ni. Jadi kita dah tahu kata yang tu adalah Dajjal. Dapatlah kita lari daripada fitnahnya. Dan yang kedua pula, begitu pula matanya yang kiri tertunjuk ke hadapan. Ini fizikal dia. Mata yang kiri itu tertunjuk ke hadapan. Kita tahu kata yang itu adalah Dajjal. Jadi bagaimana ia mengaku sebagai Tuhan yang berkuasa? Timbang dengan akal. Ilmu yang kita ada, timbangkan dengan akal fikiran kita, maka kita akan dapat jawapan. Ingat dua-dua benda tu. Ilmu dan timbang dengan realiti kehidupan. Ilmu daripada wahyu daripada Allah Ta'ala, daripada Al-Quran Al-Karim, daripada hadis Nabi SAW, digabungkan dapatlah perkara yang sebenarlah. Begitu pula mata yang kiri tertunjul ke hadapan. Jadi bagaimana ia mengaku sebagai Tuhan yang berkuasa sedangkan ia lemah dari memperbaiki yang jelas ada dalam dirinya sendiri, dan dia juga tidak dapat memadam tulisan yang terpampang di atas dahinya yang menunjukkan kekafirannya. Di dahi dia ada tulis kafirun ataupun tulis huruf kafara. Tu orang mukmin akan nampak. Orang yang reti baca akan nampak perkara tadi. Jadi tahulah kata yang tu Dajjal. Ni kita ada ilmu yang kita dapat daripada Nabi. Kemudian timbangkan dengan akal, timbangkan dia macam mana dia sebagai Tuhan tapi dia tak mampu menyempurnakan diri dia. Jadi bukan Tuhan ni, yang ni adalah makhluk. Di situ pun kita dah dapat tahu, timbang dengan akal, dapatlah jawapan yang sebenarnya. Oleh kerana itulah, orang yang tertipu dengan Dajjal hanya orang-orang yang lemah pendiriannya, bodoh pada akalnya,
mempunyai kepentingan untuk merebut kesenangan dunia yang fana ini, atau juga mereka yang tidak sabar menahan penderitaan dan tekanan yang akan dikenakan ke atasnya. Orang yang terikut dengan dajjal ni orang yang tak boleh nak sabar dengan kehidupan, tak percaya dengan qada dan qadar, tak mengaku kata dia tu adalah hamba. Akhirnya dia pun terikutlah mengikut hawa nafsu dia sendiri, terikutlah dengan dajjal ni, wala'iyazubillah. Dajjal sendiri sebenarnya menyedari kelemahannya ini, dan ia tahu bahawa dia itu adalah seorang pembohong. Dia sedar kata dia tu bohong. Ni okeylah sikit lah. Okeylah sikit, dia tahu kata dia pembohong, dia tahu kata dia duk bohong, dia tahu kata cerita dia tak betul. Ni ada gu yang tak sedar kata dia tu duk bohong orang. Oh, duk berasa kata dia betul. Tu golongan yang cukup-cukup bahaya tu. Ada lagi ni, kalau dajjal ni pun dah jahat, Nabi kata dia lebih takut dengan orang-orang macam ni. Orang yang tak tahu kata dia tak tahu, kena buat-buat tahu. Ni disebut-sebut juga dengan ulama usuk. Allah Nabi lebih takut golongan ulama usuk ni daripada dajjal. Itu ada dalam hadis yang lain. Itu kena beringat tu. Ulama usuk, orang yang tak tahu kata dia tak tahu, kemudian dia buat-buat tahu, duduk kiah ataupun duduk cari dalil supaya membenarkan apa tindakan dia. Wala'iyazubillah. Oleh kerana itu, orang yang tertipu dengan dajjal hanyalah orang yang lemah pendiriannya, bodoh pada akalnya, mempunyai kepentingan untuk merebut kesenangan dunia yang fana ini, atau juga mereka yang tidak sabar menahan penderitaan dan tekanan yang akan dikenakan ke atasnya. Orang yang nafsunya besar, mengikut akal fikiran semata-mata, mengikut kehendak hawa nafsunya, maka orang macam inilah yang akan menjadi pendukung, pengikut kepada dajjal. Wala'iyazubillah. Dajjal sendiri sebenarnya menyedari kelemahannya ini, dan dia tahu bahawa dia adalah seorang pembohong. Oleh kerana itu, dia tidak mahu tinggal lama di suatu tempat. Dia bimbang. Ada orang yang berfikir merenung kelemahannya. Lalu orang ini tidak mahu lagi percaya dengan ketuhanannya. Oleh kerana itu, Rasulullah SAW telah menyebut petanda utama dajjal itu, iaitu buta matanya yang kanan dan tertulis di dahinya tanda kekafirannya. Maka orang yang berpegang teguh dengan hadis-hadis Nabi SAW tidak akan tertipu dengan fitnah dajjal. Orang yang mengaji lah. Orang yang ada ilmu, orang yang tahu, tak akan terkena fitnah dajjal. Terelak daripada fitnah-fitnah dajjal ini. Dan hal ini lebih jelas lagi akan diungkapkan oleh lelaki mukmin yang dibunuh oleh dajjal, kemudian dihidupkannya semula dengan ucapannya, "Sebenarnya, aku hanya bertambah yakin dengan bahawasanya engkau adalah pembohong yang besar." Macam mana Nabi Khidir kata dia bertambah yakin sedangkan dia telah dibunuh dan dihidupkan semula? Sebab dia mengaji. Sebab dia tahu, dia baca hadis, dia tahu kata dajjal ni boleh menghidupkan dan boleh mematikan. Jadi dajjal ni dia menghidupkan Nabi Khidir tadi. Oh, bila kata hidup, tahulah ni sebenarnya dajjal ni. Ni dia boleh menghidupkan dan boleh mematikan. Menambahkan lagi keyakinan bahawa itu adalah dajjal yang sebenarnya. Wal'ayazubillah. Kemudian, jadi fitnah dajjal adalah sebesar-besar fitnah yang berlaku di atas muka bumi ini. Sejak Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan Adam alaihissalam sampai ke hari kiamat nanti. Oleh kerana itu, kesemua nabi-nabi telah mengingatkan umat mereka dari fitnah dajjal ini dan juga telah mengajarkan kepada mereka jalan keluar atau jalan selamat dari godaannya. Nabi cerita dah. Macam mana rupa, macam mana fitnah dajjal tu akan terkena, orang macam mana yang membawa mendukung fikrah dajjal ini. Dan dalam masa yang sama, Nabi juga menceritakan cara kita nak rawat, kita nak mengelak, kita terhindar daripada fitnah dajjal ni. Rasulullah SAW adalah Rasul yang sangat sayang kepada umatnya. Baginda selalu memperingatkan kita dari bahaya fitnah dajjal ini. Bahkan baginda menyuruh kita berlindung dengan Allah dari godaan dajjal, sama dengan menyuruh kita berlindung dari siksaan api neraka dan azab kubur. Ini jelas kita dapati dalam doa yang telah diajarkan oleh baginda Nabi SAW kepada kita, yang sunat doa itu kita baca pada tiap-tiap kali membaca tahiyat akhir dalam sembahyang, sebagaimana yang telah kita sebutkan sebelum ini. Sebelum ini Nabi dah pernah ajak lah kita, sehinggakan disebutkan di sini. Bahkan mengikut Ibnu Tawus dan juga Daud Az-Zahiri, wajib tak sah sembahyang. Apa doa dia? Kita sebenarnya kita pun duk hafal dah. Apa doa dia? Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabil jahannam. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada azab kubur dan juga azab neraka jahannam. Itu yang pertama, azab kubur. Dan yang kedua, azab api neraka jahannam. Allahumma inni
min azabil qabri wa min azab jahannam. Ya Allah, aku mohon lindung kepada-Mu daripada azab kubur dan juga azab siksaan neraka. Wa min fitnatil mahya wal mamat, itu yang ketiga. Dan daripada fitnah hidup dan juga mati. Hidup kita ni terjerumus ke dalam perkara yang mungkar, tu fitnah hidup. Buat satu perkara maksiat, kita hidup ni berlaku perkara-perkara yang fitnah kehidupan, fitnah dengan keluarga, fitnah dengan harta, fitnah dengan kekayaan. Itu fitnah semua tu, kena perhati betul-betul. Jangan sampai kita tersilap lari daripada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang keempat, yang terakhir, minta lindung daripada fitnah dajjal. Wa min fitnatil ma wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Dan daripada kejahatan fitnah al-masiihid dajjal. Itu empat perkara yang kita minta sebelum kita bagi salam. Apa dia doa dia? Allahumma inni a'udzubika min azabil qabr ataupun wa min azab jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Ya Allah, aku mohon lindung dengan-Mu daripada daripada azab kubur dan juga daripada siksaan jahannam dan daripada fitnah hidup dan juga mati dan juga daripada fitnah al-masiihid dajjal. Minta sungguh-sungguh ni. Ha, tak mau terkena walaupun sikit. Dan nanti kita tak sedar tengok-tengok, oh, Allah dah terkena lah. Tak perasan tiba-tiba dah pun terjerumus ke dalam fitnah dajjal. Wal-ayazubillah, mohon lindung kita jauhkan, ha, daripada dijauhkan kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada fitnah dajjal ini. Itu doa tu pun kita dah baca dah sebelum ni. Kita dah tengok minta pada Allah Taala lindungi kita daripada fitnah dajjal tadi. Para ulama salaf dan khalaf, ulama-ulama terdahulu dan juga ulama-ulama yang terkebelakang ini menyebut, ha, turun-temurun sentiasa mengingatkan anak-anak mereka dari godaan dajjal. Bahkan Imam Abdul Rahman Al-Muharibi ada berkata, adalah menjadi satu kewajipan mengingatkan anak-anak di peringkat prasekolah lagi tentang fitnah dajjal ni. Tu anak-anak kita kena peringat betul-betul, eh, ni dajjal, dajjal, dajjal ni. Jangan diikut dia. Ni fitnah dajjal ni. Dajjal ni rupa dia macam ni. Dajjal membawa kesenangan dalam kehidupan. Ha, tapi hakikatnya menyeru kita ke arah maksiat kepada Allah Ta'ala. Ingkar pada perintah Allah Ta'ala. Syirik terhadap Allah Ta'ala. Tu kena pesan kepada anak cucu kita. Pesan kepada keluarga kita. Pesan kepada sahabat-sahabat orang yang terdekat kita. Berkenaan dengan fitnah dajjal ini. Ini kesemuanya merupakan usaha-usaha yang dibuat untuk memastikan supaya kita tidak menjadi fitnah, ha, mangsa fitnah dajjal ini. Usaha yang seperti ini hendaklah diteruskan dan kesedaran umat tentang bahaya dajjal ini hendaklah sentiasa dipertingkatkan, apatah lagi di zaman yang kita alami sekarang ini, zaman yang dipenuhi dengan berbagai-bagai ujian yang kuat, di mana telah banyak orang melupai sunnah Nabi dan orang tertipu dengan kemilau budaya barat dan kehidupan yang bercirikan materialistik dan juga kebendaan. Hari ini ni duk makan sikit-sikit akidah kita, kepercayaan kita, hati kita, anak cucu kita duk macam mana. Itu kena peringat betul-betul. Hari ini semakin terhakis, semakin terhakis, semakin terhakis. Kena peringat betul-betul, jangan sampai kita termakan, terkena fitnah dajjal, wal'ayazubillah. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala limpahi rahmat dan kurnianya, sentiasa memelihara daripada segala ujian dan malapetaka. Dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala memperkuatkan iman dan keyakinan kita dan anak-anak kita, keluarga kita, kaum kerabat kita, sahabat kita semua. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Jadi selesai sudah bab yang kedua daripada kitab Kiamat Hampir Tiba ini, yang menceritakan berkenaan dengan kemunculan Dajjal, supaya kita kenal betul-betul, faham betul-betul, jauhi diri kita daripada terkena fitnah dajjal. Dan sikit saya nak sebutkan berkenaan dengan bab yang ketiga, insyaAllah kita akan sambung pada besok hari. Bab yang ketiga ini, peristiwa-peristiwa yang akan terjadi setelah pembunuhan dajjal sehingga terjadinya hari kiamat. Dan suka anda ulangkan di sini, apa yang dihuraikan dalam kitab Kiamat Hampir Tiba ini berdasarkan kepada apa yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, menyebutkan bahawa 10 tanda yang besar, 10 tanda kiamat yang besar, jalan dajjal, adanya binatang pelik, adanya asap, kemudian
Nabi Isa turun, Ya'juj Ma'juj muncul, kemudian berlaku gempa bumi yang besar di semenanjung Arab, kemudian di Arab di sebelah timur dan juga di sebelah barat, kemudian terbit matahari daripada sebelah barat, hasilnya tenggelam di sebelah sana, ini terbit daripada sebelah barat, dan yang terakhir api yang besar kalau manusia ke padang mahsyar. Jadi Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani menyebutkan perkara 10 perkara tadi. Yang pertama sekali dimulai munculan Dajjal. Nah, itu yang pertama tadi. Jadi dia huraikan berkenaan dengan Dajjal. Lepas pada dia punya tanda-tanda yang lain. Seperti mana disebutkan dalam kitab Kiamat Hampir Tiba ni sebagai mukaddimah. Kita akan huraikan 9 perkara ini pada besok hari dan juga hari-hari yang seterusnya. Dua peristiwa yang akan terjadi setelah pembunuhan Dajjal hingga terjadinya hari kiamat. Apa peristiwanya? Dia ada 9 perkara. Yang pertama sekali, keluarnya bangsa Ya'juj dan juga Ma'juj. Macam mana rupa mereka ni? Mai daripada arah mana? Mereka ni adakah daripada keturunan manusia ataupun bagaimana? Makhluk Allah Ta'ala juga. Tapi macam mana rupa dia? Nanti insyaAllah kita akan huraikan satu persatu. Kemudian ada kaitannya tu dengan dengan Raja Zulkarnain. Kita duk baca dalam surah Kahfi di ayat yang terakhir, ayat yang terakhir sebelum muka surat, sebelum apa, dua muka surat ataupun muka surat, tiga muka surat sebelum terakhir daripada bawah tu, bermula dengan Yas'aluna ka'an Zulkarnain, mereka bertanyakan kepada kamu wahai Rasulullah berkenaan dengan Zulkarnain. Dalam cerita tu ada disebutkan juga Ya'juj Ma'juj. Bila mana Raja Zulkarnain sampai di satu tempat kawasan pergunungan, lalu orang kampung duk cerita kata Ya'juj Ma'juj ni keluar puasa harta. Macam mana cerita dia tu, insyaAllah kita akan huraikan selepas badan ini. Kemudian matahari terbit daripada tempat tenggelamnya, matahari terbit daripada barat. Itu tanda-tanda yang akan menyusul selepas pada kematian Dajjal ini. Dan yang ketiganya, binatang ganjil ataupun Dabbatul Ard akan muncul di Mekah sana, di Bukit Safa. Macam mana rupa dia? Dia muncul bagaimana? Apa yang dibawa? Apa peranan dia? Tanda yang besar bagaimana kita nak kenal dia ni? Binatang ganjil ataupun Dabbatul Ard, nanti kita akan huraikan. Dan yang keempat, Al-Quran akan diangkat oleh Allah Ta'ala. Diangkat daripada kita semua. Dan yang kelima, yang Kaabah akan diruntuhkan. Kaabah yang tersenggam indah di Mekah sana akan runtuh. Ini baru takat tak boleh buat haji, tak boleh buat umrah, tak boleh nak bertawaf. Satu hari nanti runtuh Kaabah ni. Macam mana peristiwa tu, nanti kita akan ceritakan selepas badai ni. Dan yang keenam, asap tebal memenuhi keseluruhan permukaan bumi ataupun disebut sebagai ad-dukhan. Itu salah satu daripada 10 tanda yang disebutkan oleh sahabat Nabi Huzaifah, Huzaifah bin Asid ataupun Huzaifah Ibn al-Yaman akan yang menceritakan apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW, apa yang diberikan oleh. Kemudian yang ketujuh, gempa bumi di timur, di barat dan di semenanjung Arab. Ini tiga ni pun salah satu daripada yang disebut oleh Rasulullah dalam 10 tanda yang besar tadi. Dan yang kelapan, api besar yang akan menghalau manusia menuju ke tempat binasaan, kebinasaan mereka. Bermula daripada Teluk Aden ataupun daripada Yaman sana, api mula keluar, marak habis ke seluruh dunia, halau semua manusia ke mahsyar. Di mana mahsyar ni? Di mana tempat perhimpunan ni? Nanti kita akan tengok, ada yang sebut kata di Syria, ada yang sebut kata di Syam. Semua manusia dihalaukan ke sana. Dan yang terakhir, yang kesembilan, iaitu peristiwa kiamat. Tadi tiup yang api, tiupan sangkakala yang kedua, habis hancur dunia ni, segala apa yang ada di alam ni semua hancur. Kullu man 'alaiha fan, segala apa yang ada di atas muka bumi ini, ada di alam ini, fan, akan binasa, akan rosak, akan musnah. Rabbika dzul jalalil ikram, yang hanya tinggal adalah Allah Subhanahu wa taala. Tiupan sangkakala yang ketiga, kita dibangkitkan semula dan kita dihisab sebelum kita pi ke tempat yang terakhir, poin yang utama, matlamat yang paling tinggi, ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang kita nak, dan mohon lindung daripada Allah Subhanahu wa taala kita dicampakkan ke dalam neraka. Faman zuhziha 'anil nar, siapa yang selamat daripada neraka, wa udkhilal jannah, dan dimasukkan ke dalam syurga, faqad faz, maka dia adalah orang yang berjaya. Mudah-mudahan kita selamat daripada fitnah Dajjal, selamat daripada perkara-perkara mungkar, selamat daripada benda-benda maksiat,
dan akhirnya kita mendapat pahala dan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekadar itulah yang boleh anda kongsi bersama pada pagi ini daripada penutup ucapan terakhir tentang Dajjal ini. InsyaAllah nanti kita akan sambung pula pada bab yang ketiga, peristiwa-peristiwa yang akan terjadi setelah pembunuhan Dajjal hingga terjadinya hari kiamat. Dan sekali lagi mohon pada sahabat-sahabat, kawan-kawan, tolonglah share video ni supaya menjadi peringatan, menjadi panduan, ingatan kepada kita semua tentang bahayanya fitnah Dajjal ni. Terelak kita daripada fitnah Dajjal, insyaAllah kita akan selamat dunia dan juga akhirat. Dan yang terakhir, marilah sama-sama kita sudahi pertemuan kita pada pagi ini dengan bacaan Hizib Bahar lil Imam Syazili. Mudah-mudahan Allah Ta'ala lindungi kita, lindungi keluarga kita, lindungi kita semua daripada sebarang musibah, perkara-perkara yang tak elok. Allah Ta'ala jauhkan kita daripada perkara-perkara mungkar, gangguan-gangguan dan juga benda-benda yang kita tidak ingini, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya aliyu ya azim, ya halimu ya alim, أنت ربي وعلمك حسبي فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الشكوك والظنون والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى وسخرت النار لإبراهيم وسخرت الجبال والحديد لداود وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان وسخر لنا كل بحر هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت والآخرة وسخر لنا كل شيء يمامده ملكوت كل شيء كاف ها يا عين صاد وسخر كل شيء يمامده ملكوت كل شيء كاف ها يا عين صاد وسخر لنا كل شيء يمامده ملكوت كل شيء كاف يا عين صاد انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك وانشرها علينا من خزائن رحمتك واحملنا بحمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا واطمس على وجوه أعدائنا وضخم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون شاهت الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما طاسين ميم حاميم عين سين قاف
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. حاميم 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 حاميم. حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو المصير. بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كاف ها يا عين صاد كفايتنا. حاميم عين سين قاف حمايتنا فسكفيكهم الله وهو السميع العليم. بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كاف ها يا عين صاد كفايتنا. حاميم عين سين قاف حمايتنا فسكفيكهم الله وهو السميع العليم. بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كاف ها يا عين صاد كفايتنا. حاميم عين سين قاف حمايتنا فسكفيكهم الله وهو السميع العليم. ستر العرش مسؤول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sekian dulu pertemuan kita pada pagi ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berkati dan juga rahmati kita semua. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.